Khowai thana bai khopjak Chebri Bimtila amchaio nokni ari rwlaimano twiwi nok ganani tongnai Tinku Mojumdar tei Liton Debnath ni bisingo kok banglai tongmani. Char salni dipor jora Tinku Mojumdar Liton Debnath no mungsa saya kwrwi Liton Debnath ni ari bisingo illegally drain swnamwi khibika. Kokti salni phungo patimungno nukhe Liton Debnath bini ari o kaisa wa sungchawi rikha. Aphuru no atumsa khe Tinku Mojumdar Liton Debnath ni bokhorogo kubuk manwi bai togwi rikha. Abo hai patimung nugwi manwi Liton Debnath ni bupha phaiwi sokphaikha patimung thaio. Koksilchamung Liton ni buphano bo kubuk manwi bai butok khlaikha Tinku Mojumdar. A jorao bwsaino banchirinani bagwi phaiwi kebengmungo kwlaikha Liton Debnath ni buma. Koksilchamung Liton Debnath ni bumano bo butok khlaikha hwnwi. Patimungno nugwi amchaini lukurok patimung thaio phaiwi sago dukhu manairokno khosawi Khowai Hangkor Sakam nogo twlangwi thangkha. Khowai Hangkor Sakam nokni simi Liton Debnath no GB Sakam nogo refer khlaiwi rwkha sak naikolnairok. A salo Khowai Hangkor Sakam nogo sago dukhu manai Liton Debnath joto patimung sawi khwnarikha. এবার সকালে আমি গিয়েছিলাম, শুদ্ধ টান দিয়া 500 টাকা গাতা করছে, করছে পরে বাঁশ কুপটা, তখন পিলারের গুড়ির ধারে গেছে, গেছে আর একটা গাতা করতেছে, আর এরা ঘরের ভিতরে দরজা খোলা, আর লেফটিন হয়েছে আর বউ, আর টিঙ্কু আয় সেটা কোদালটা লইয়া একবার ডাইরেক্ট আয় আমার মাথার মধ্যে কুপ মারছে। কুপ মারছে পরে বাবু দৌড়ে আগাইছে, আর আমি এখানে পড়ে আছি, বাবু আগাইছে পরে বাবুর পিঠেও বাড়ি মারছে কোদাল দিয়া। বাইরে সেটা মা গেছে, মার জ্বলুনিয়া সুবাদা ধরছে। এর কেন? এরপরে মানুষ এখান থেকে উড়ে উড়ে লাগছে, টিঙ্কু মজুমদার আর টুলন মজুমদার। আমার নাম লিটন দেবনাথ, আর বাবুর নাম নিরঞ্জন দেবনাথ। বাবুর পিঠে বেতলে বাড়ি দিতে আমার মাথা ফাটাই দিয়েছে। Tei khaksa phasing khe patimung thaio phaiwi sokphaikha Khowai thanani police, phiyaba police phaiya sini swkangno samung hamya khlainai Tinku Mojumdar nokni simi kharwi thangkha. Patimungno twiwi tabuk cherwi naikolwi tongkha police. Bureau Report, Kok Khorang.